Bonsoir à toutes et à tous. Donc, on va commencer notre récap d'aujourd'hui sous le titre de l'évaluation à la notation, bien sûr en EPS, encadré par Monsieur Aziz, présenté et réalisé par Mademoiselle Nza. Donc, في هاد ال diapo الثاني ان شاء الله غادي نشوفوا les différentes évaluations. Donc, on va commencer par l'évaluation prédictive. L'évaluation prédictive, appelée aussi évaluation diagnostique, pronostique, elle est la procédure qui consiste à déterminer la capacité requise pour débuter un apprentissage ou pour regrouper les élèves par niveau. Donc هنايا شنو غيقولنا بان ال test الاول اللي هو diagnostic هو aussi راه عنده 3 ديال les autres appellations qu'on appelle diagnostic, pronostic, prédictive et aussi عنده test d'observation. Donc في هاد ال test on va commencer par donc في هاد ال test donc هو كيكون في la première séance de cycle. Donc, on évalue le niveau initial. Donc, on évalue le niveau initial des élèves, c'est-à-dire les prérequis ou sur le plan, bien sûr, individuel et collectif. Donc, le test. Donc, ce test, on le fait pour deux raisons. باش اولا باش كنعرفوا يعني المكتسبات الاوليه ديال يعني ديال التلامذ ديال وليداتنا، وثانيا باش من اجل توزيع التلامذ على حسب المستويات، يعني باش كنوزعوهم على حسب les niveaux et tout. On passe pour la deuxième, donc l'évaluation sommative. Donc l'évaluation sommative, appelée aussi test bilan, on évalue le niveau final نوصل لهاد التلميذ يعني ديال ال cycle. بالنسبة l'évaluation formative, donc formative pour l'enseignant, elle est orientée vers l'amélioration des contenus d'enseignement. C'est-à-dire, le test هذا كنديروه pendant le cycle d'apprentissage ou au long de la séquence. بالنسبة l'évaluation formatrice, يعني permet à l'élève d'autogérer ses erreurs, d'anticiper et planifier ses actions. يعني هو il favorise l'auto-évaluation. بالنسبة يعني l'évaluation certificative, donc elle est orientée à donner un certificat ou bien attestation de réussite après un examen donné à la fin d'une formation. يعني هو اللي كتعطيني في آخر ال formation كنعطيو un certificat ولا une attestation, ce qu'on appelle évaluation certificative. Évaluation normative, il vise à comparer le résultat d'un élève par rapport au résultat des autres. يعني هو فاش كنقارنوا المردوديه ديال واحد التلميذ مع النتائج ديال الاخرين، ce qu'on appelle évaluation normative. بالنسبه l'évaluation critériée, elle sert à mesurer les performances d'un élève en fonction de critères prédéfinis. يعني كناخذ واحد les critères وانطلاقا من ديك les critères كنعرفوا يعني فين وصل هاد التلميذ. مثلا on prend exemple, donc on مثلا passe وكنديروا واحد كنشوفوا واش réussi ولا non réussi. مثلا tire كنشوفوا واش réussi ولا non réussi. Donc selon واحد les critères كنا déjà خديناهم كنعرفوا يعني النسبه ديال ال réussite. Donc, on passe au troisième diapo, évaluation et apprentissage scolaire. Partant des considérations entourant les pratiques en classe de l'évaluation dans les systèmes éducatifs en général et le système éducatif marocain en particulier. Donc هنايا شنو كيقصدوا بهاد la phrase هادي اللي درنا في الاول؟ Donc انطلاقا من داك المعتقدات اللي كانت كتروج يعني حول مفهوم التقويم في المنظومه التربويه يعني عامه وفي المنظومه التربويه المغربيه يعني خاصه. Donc on va terminer cet article se propose de présenter les différents types d'évaluation pédagogique dans le cadre d'un essai de classification en vue d'éclairer les praticiens et les motiver. dans leur recherche des pistes de l'amélioration continue de l'efficacité et de la qualité de l'enseignement. Donc هنايا انطلاقا من هذا المقال هذا، كيختار واحد التقديم ديال مختلف يعني اشكال التقويم التربوي من اجل يعني pour classification، وايضا من اجل تحفيز الباحثين وتحسين يعني جوده التعليم. Donc, loin de prétendre à une analyse typologique proprement dit, chose impossible ici et savamment conduite ailleurs par d'éminents chercheurs, cet article s'est contenté d'une présentation sommaire de chaque type d'évaluation en accordant plus de temps et de l'espace à l'évaluation formative, compte tenu de la part qui lui revient dans le processus d'enseignement-apprentissage autant qu'élément de régulation de ce processus. Donc هنايا باش ما يكونش واحد يعني واحد l'analyse typologique يعني فيها واحد la monotonie et tout، donc عطينا الوقت والمساحه الاكثر للتقويم التكويني، لانه هو اهم ما كاين في العمليه التعليميه التعلميه، يعني واحد l'élément de régula وهو واحد l'élément de régulation aussi، هو واحد de réajuster, de planifier, de formation, aussi de correction et d'ajustement. المهم كاع les verbes d'action اللي نقدروا نستعملوهم في هاد l'évaluation formative et tout. Les autres types d'évaluation sommative, pronostic ont été traités avec un minimum de détails, tout en soulignant leurs fonctions respectives et leur utilité indéniable dans tout le système éducatif visant à améliorer ses attributs d'efficacité, d'excellence et de qualité des acquis. بالنسبة للتقويم يعني الإجمالي والتقويم التكويني، يعني ما عندهمش، بالنسبة للتقويم الإجمالي والتقويم يعني pronostic يعني التشخيصي، ما عندهمش يعني واحد الأهمية كبيرة بالمقارنة مع يعني التقويم التكويني، يعني ولكن هما بهم باش كنعرفوا يعني les lacunes, les manques و aussi pour s'améliorer، يعني بهم باش كنقدو يعني on fait de progression et tout. Donc on fait une comparaison entre test diagnostic et sommatif pour savoir on a arrivé où. Cette tentative de classification des différents types d'évaluation des apprentissages intervient à un moment crucial de l'engagement des divers acteurs de notre système éducatif dans la mise en œuvre de la pédagogie d'intégration et l'approche par compétences, dont la réussite exige une bonne planification et un suivi continu des activités d'enseignement d'apprentissage. Donc هنايا هاد المحاولة ديال يعني pour faire une classification لمختلف التقويمات ديال التعلم جات في واحد يعني الوقت حاسم ديال انخراط جميع الممثلين المنظومة التربوية من أجل تفعيل pédagogie يعني d'intégration وأيضا المقاربة بالكفايات. وباش يكون يعني واحد التقويم ناجح، يعني خصو يكون واحد التخطيط جيد وأيضا واحد المتابعة مستمرة للأنشطة التعليمية. Donc, il va de soi que la pratique saine de différentes démarches d'évaluation associées à chaque type dans une perspective de complémentarité et sans confusion des fonctions respectives constitue un gage solide de promotion d'un enseignement de qualité et de l'efficacité interne et externe de tout système éducatif, celui du Maroc en particulier. Donc في الاخير ديال ال diapo، يعني باش ما يكونش واحد باش normal, pardon، باش يكون يعني واحد la pratique saine ديال مختلف مراحل التقويم، يعني خص يكون واحد التكامل، يعني باش نعطي واحد المنتوج de qualité داخل المغرب يعني ولا خارج المغرب بالنسبه للمنظومه يعني التربويه ككل. On passe. Donc, هنايا غادي نفوتو يعني التنقيط من بعد يعني ما شفنا l'évaluation, les types et tout, donc غادي نفوتو l'autre notion اللي هو la notation. Donc, de l'évaluation à la notation en EPS. La notation est un processus complexe qui s'intensifie lorsque la notation doit se faire en EPS. En effet, l'éducation physique et sportive pose la question de noter le corps et des états de corps. En se basant sur des productions, l'EPS demande aux enseignants de noter les élèves sur des actions rapides et difficilement identifiables pour être plus précis. Donc, هنايا donc التنقيط يعني هو اصعب، يعني يقول بان التنقيط هو يعني اصعب ما كاين في العملية التعليمية التعلميه. يعني التنقيط خصو يكون على المستويات بثلاثة كما دائما كنذكروهم، يعني الحسي، الحركي، المعرفي والمهاراتي، اللي هما les connaissances procédurales, connaissances conceptuelles و les connaissances comportementales. يعني selon les orientations pédagogiques de 2007 pour le cycle secondaire qualifiant et les OP de 2009 pour le cycle collégial. وايضا يعني هنا التنقيط خصو يكون على حساب يعني un barème. بالنسبة للتنقيط يعني خصو يكون على حساب un barème ديال les OP 2007 et aussi ديال 2009 و aussi يعني selon des critères اللي غادي نشوفوهم ان شاء الله يعني من بعد في les diapos اللي جايين. Donc, l'EPS demande aux enseignants de noter les élèves sur des actions rapides et difficilement identifiables pour être plus précis. La notation en EPS pose la question de quoi noter, comment l'enseignant peut noter une classe de 40 élèves en basketball sur une heure de pratique effective. Le temps dont dispose l'enseignant pour noter des comportements moteurs n'est pas suffisant. Elle passe en moyenne 2 minutes par l'élève, 2 minutes qui ne suffisent pas pour établir si l'élève maîtrise la compétence attendue. En EPS, les enseignants notent leurs élèves selon des critères et des barèmes en fonction de compétences attendues et de ce qui a été travaillé pendant les leçons. L'enseignant note uniquement ce qui a été travaillé. Donc كما déjà قلت بان التنقيط يعني هو اصعب ما كاين في المنظومة التعليمية التعلميه. Donc كنوطيو selon يعني واحد ال barème و aussi واحد selon واحد les critères اللي غادي نشوفوهم ان شاء الله. كما déjà هنا يعني في ال diapo يعني كيكون عندك قسم ديال 40 élèves et tout, donc خصك يعني pour chaque élève يعني 2 minutes au maximum ولا يعني كيفاش غدير يعني دير واحد l'évaluation يعني correcte لواحد يعني واحد التلميذ في 2 minutes et tout. Donc هنايا يعني مشينا بالتقويم والتنقيط باللغة العربيه، اعتبار بان يعني les orientations pédagogiques يعني التوجيهات التربوية ديال يعني بالعربيه، يعني هما اصلا بالعربيه، ولكن يعني اجتهاد من الاساتذة ديال التربية البدنية يعني تم الترجمة الى اللغة الفرنسيه، يعني مشكورين. Donc هنايا التقويم والتنقيط، اولا غادي نبداو بالتقويم التربوي اللي هو ممارسة تتم طيلة العملية التربوية باعتباره وسيلة تساعد على تشخيص وتصحيح وضبط حصيلة صيرورة التعليم والتعلم في كل عناصرها ومكوناتها لضمان المردودية المتوخاة. هو إذن عملية تشخيصية diagnostic وعلاجية وأيضا وقائية. بالنسبة للتنقيط هو عملية يقصد منها إضفاء قيمة كمية على المهارات والمعارف والمواقف التي حصلها التلميذ وترجمتها إلى نقطة عددية داخل نشاط رياضي معين، وذلك اعتمادا على شبكة التنقيط الرسمية. Donc هذا فيما يخص يعني التقويم والتنقيط باللغة العربية. Donc هنايا بدينا يعني الشبكة ديال التنقيط ديال الثانوي. وبما انني التوجيهات التربوية يعني كانت باللغة العربيه، donc لا باس اننا نشوفوها باللغة العربيه، يعني باش نعرفوا les termes باللغة الفرنسية et tout، يعني في المقابل في اللغة الفرنسيه. donc شبكة التنقيط ديال الثانوي. donc كيما déjà ذكرت، يعني في التنقيط كناخذوا المجالات بثلاثة اللي كما هما موضحين في الجدول. اولا يعني عندنا المهارات، المعارف المهاراتيه، عندنا المعارف المفاهيميه، وعندنا المعارف السلوكيه. donc كناخذوا بعين الاعتبار هاد المعارف يعني بثلاثه، و selon يعني les activités اللي غنديرو، donc غادي نمشيو كل واحدة على حده. غادي نبداو ان شاء الله بالانشطه التربوية ديال الالعاب القوى، اللي معايير ديال التقويم يعني كينقسم لجوج. اولا كناخذوا القدرة الرياضية ومن بعد يعني السلوك الحركي. donc هنا الالعاب القوى يعني كناخذوا بعين الاعتبار جوج ديال المعايير، يعني القدرة الرياضية والسلوك الحركي، يعني l'exécution، يعني كيفاش الطريقة باش دار ديك الحركه. والقدرة الرياضية يعني حصيله، يعني المفهوم ديالها هي الحصيله، يعني شنو دار، الحصيلة ديال النشاط، يعني هو le produit، يعني ال performance اللي دار. بالنسبة للسلوك الحركي يعني هو يعني مستوى طريقه الانجاز اللي كما فايت ذكرت، يعني l'exécution، يعني طريقه الانجاز. بالنسبة للوسائل المستعمله، يعني les outils utilisés، عندنا العداد بالنسبة للجري، وعندنا الشريط وشريط القياس بالنسبة ل saut en longueur، وبالنسبة لمقياس العلو بالنسبة saut en hauteur. donc بالنسبة للسلوك الحركي كنعتبروه على شبكة الملاحظة اللي هي ال grille d'observation، يعني كيكون selon واحد les critères déjà حنا حطيناهم يعني قبل. donc نمشيو بالنسبة للتنقيط. بالنسبة عندنا الجذع مشترك، يعني ال tronc commun، عنده القدرة الرياضية يعني كياخذ 6. بالنسبة للسنة الاولى كياخذ 7. بالنسبة للسنة الثانية aussi 7، يعني القدرة الرياضيه. بالنسبة للسلوك الحركي عندنا جذع مشترك ايضا 6، يعني ما كاينش فرق بين القدرة الرياضية 6 6. بالنسبة للسنة الاولى السلوك الحركي يعني 6. بالنسبة للسنة الثانية يعني 7، هنا زدنا نقطة، يعني بالنسبة للسلوك الحركي عطيناه 7. donc نمشيو للالعاب الجماعيه. donc هنا الالعاب الجماعية ما قسمناهاش كيما يعني الالعاب القوى، يعني في القدرة الرياضية والسلوك الحركي، non، خدينا يعني مصطلح واحد اللي هو القدرة الرياضية والمهارات الحركيه. وهاد الالعاب الجماعية يعني خدينا selon deux، يعني واحد يعني الفردية والجماعيه، يعني سواء اللعب الجماعي ولا الفردي ديال التلميذ. donc هذا يعني المعيار خدينا كما يعني المعيار خدينا بالنسبة لهم الالعاب الجماعية والفرديه. بالنسبة يعني المفهوم ديال يعني المفهوم هي الحصيلة ديال النشاط الحركي قابله للملاحظه، يعني داكشي اللي لاحظناه يعني هو اللي كنوطيو عليه. بالنسبة للوسائل المستعملة عندنا شبكة الملاحظه، يعني ال grille d'observation كيما déjà ذكرت في الالعاب في les athlétismes. aussi عندنا جذع مشترك يعني 6 بحال هذا. بالنسبة للسنة الاولى aussi 6، بالنسبة للسنة الثانية 7. بالنسبة للالعاب الجماعية الجذع مشترك يعني عطيناها 6. بالنسبة للسنة الاولى يعني زدنا في التنقيط يعني 7، وبالنسبة للسنة الثانية 7، يعني عطينا plus de valeur الالعاب الجماعية على الالعاب الفرديه. بالنسبة donc الجمباز هو عنده واحد التنقيط خاص، ولكن هنا غادي نذكروه ومن بعد غادي نمشيو به في التفصيل ان شاء الله. عندنا القدرة الرياضية والمهارات الحركيه، عندنا يعني هو اللي كيمشي في القدرة الرياضية والمهارات الحركيه، donc هي اللي كتمشي على ال difficulté وال composition و l'exécution. بالنسبة للمفهوم هي يعني حصيله النشاط الحركي قابل للملاحظه، donc داكشي اللي لاحظناه غادي نوطيو عليه. و aussi عندنا الوسائل المستعملة كينعتمدوا على ال grille d'observation، يعني شبكة الملاحظه. بالنسبة يعني جذع مشترك عنده يعني 12. بالنسبة للسنة الاولى يعني المجموع 13، بالنسبة للسنة الثانية عنده 14. donc نمشيو للمعارف المفاهيميه، donc هي اللي ما كتبدلش نهائيا يعني في التنقيط بالنسبة لجميع الانشطه، يعني عندهم نفس التنقيط، aussi بالنسبة les niveaux عندهم نفس التنقيط. donc عندنا المفاهيم والمصطلحات المتعلقة بالنشاط، يعني علاش كنعتمدوا في هذا التنقيط؟ يعني على المفاهيم، يعني les termes، les terminologies اللي عند التلميذ ديال المتعلق بهاد l'APS. donc. بالنسبة للرياضة المعتمده. ايضا بالنسبة للقوانين، يعني كنشوفوا هذا التلميذ يعني واش شاد شوية في القوانين، في les règlements et tout. الثالث، يعني ال critère الثالث، يعني باش كنعتمدوا المعيار الثالث اللي هو معارف علمية وفيزيولوجيه تخص عملية الاحماء والتدريب، يعني واش هذا التلميذ مثلا كيعرف يفرق بين، كيعرف يدير الاحماء، يعني التدريب، وايضا واش كيعرف يفرق بين التدريب spécifique و général مثلا ب chaque APS. بالنسبة يعني معلومات بالنسبة للمفهوم، يعني هي معلومات مفاهيميه ومصطلحات مرتبطة بالنشاط الرياضي المعتمد. بالنسبة للوسائل، يعني نقدر ندير مثلا اسئلة واجوبه شفويه او كتابيه، يعني نقدر مثلا نعطيهم اسئله، ولا ديك الاسئلة نقدر يعني هذيك les règlements، هذا المفاهيم، يعني عندنا نعطيهم نقطة، والتنقيط كيكون على الشكل التالي: يعني بالنسبة للجدع مشترك 3، بالنسبة للسنة الأولى 3، وبالنسبة أيضا السنة الثانية 3، يعني ما كاينش تغيير بالنسبة les niveaux ب3. بالنسبة للمعارف يعني السلوكية، أيضا لجميع الأنشطة الرياضية، يعني ما كتغيرش، كيتغير selon يعني في نفس ال niveau صافي. بالنسبة يعني الانشطة يعني السلوكيه، يعني كل ما يتعلق بالسلوك من انضباط، المواظبه، يعني المشاركة الفعالة في النشاط، يعني التعامل داخل المجموعه، الاستقلالية في التهيئ، تحمل المسؤولية في التحكيم والتدريب والاحماء وتهيئ الوضعيات التربويه. Donc هنايا كناخذوا les critères يعني selon ديال السلوك ديال يعني ديال التلميذ يعني في خلال ديال ال cycle. عاوتاني الغياب، يعني بالنسبة للانضباط والمواظبه، يعني الغياب والبدله الرياضيه، كنشوفوا يعني واش هاد التلميذ يعني دائما حاضر ولا يعني كيغيب بزاف، ولا البدلة الرياضية يعني حتى هي كتاخذ، يعني كناخذوها بعين الاعتبار. ايضا التحكيم والتنظيم، يعني واش هاد التلميذ كيقدر يدير مثلا يدير واحد l'arbitrage، يعني يقدر ينظم et tout. بالنسبة يعني تهيئ الادوات الرياضيه، يعني واش كيساهم يعني باش يحط الادوات الرياضيه، يجمع الكرات مثلا، يساعد ال prof et tout. يعني بالنسبة عاوتاني احترام الغير واحترام القوانين، donc هذا التلميذ وين واش كيقدر الغير وكيحترم، يعني déjà باينه. يعني منظمة لمجموعة القسم والانشطه الرياضيه، donc واش كيحترم ديك القوانين اللي دايرينها منظمين بها المجموعة والقسم، يعني في الانشطة الرياضية واش كيحترمها التلميذ. Donc على حسب هاد les critères اللي كنشوفوا، donc على حسب هادشي كان on note. Donc الملاحظة المباشرة للتلميذ في النشاط المعتمد طيلة الحلقة الدراسيه، يعني في طيلة ال cycle، donc كنوطيو. بالنسبة عندنا الجدع مشترك عنده 5 ديال النقاط بالنسبة للجدع المشترك. Donc بالنسبة للسنة الاولى عندها 4 ديال النقاط بكالوريا، بالنسبة للسنة الثانية عنده 3 ديال النقاط. Donc هنايا ال diapo الثاني ديال ال collège تقريبا نفس يعني نفس الاخر، كاين اختلافات يعني في التنقيط فقط. كما déjà هضرت، يعني كنوطيو على المجالات بالثلاثة اللي هي المعارف المهاراتيه، يعني العمليه، يعني شنو كيدير هذا التلميذ comme يعني comme savoir-faire, comment dire. Donc بالنسبة للمعارف وايضا المعارف المفاهيميه والمعارف السلوكيه، donc كنعتبروا هاد المعارف بثلاثه. بالنسبة للالعاب القوى، كما فايتيني هضرت، يعني كتقسم لجوج: القدرة الرياضية والسلوك الحركي. بالنسبة للمفهوم، يعني حصيله القدرة الرياضية يعني هي كحصيله، يعني le produit، يعني شنو عطانا هاد التلميذ، على داكشي كنوطيو. بالنسبة للسلوك الحركي، يعني هي مستوى وايضا طريقه الانجاز. كاين اختلاف يعني في التنقيط يعني par rapport لل lycée، يعني بالنسبة للسنة الاولى عندنا 6 النقاط بالنسبة للقدرة الرياضيه، والسنة الثانية 6، والسنة الثالثة 6. Donc هنا ما كاينش اختلاف بالنسبة للمستويات بثلاثة على القدرة الرياضيه، يعني 6 ديال النقاط، ما كاينش اختلاف. بالنسبة للسلوك الحركي، يعني عطيناه plus de valeur، يعني عطينا 8 بالنسبة للسنة الاولى، بالنسبة للسنة الثانية يعني 7، بالنسبة للسنة الثالثة يعني 6. نمشيو donc الالعاب الجماعيه، كيما يعني التنقيط دائما كيما في يعني كيما في ال lycée كيكون على الفردية وايضا الالعاب الجماعيه. Donc عندنا السنة الاولى عندنا 6 6، يعني ما كاينش تغيير كيما في l'athlétisme كيما في الالعاب الجماعيه، و aussi ما كاينش تغيير بالنسبة للالعاب يعني الجماعية اللي 8 7 6. Donc on a donné plus de valeur aussi يعني الالعاب الجماعيه. بالنسبة للجمباز، donc غادي نشوفوه من بعد بالتفصيل، ولكن هنايا نعطيو المجموع ديال النقاط: عندنا 14 بالنسبة للسنة الثانيه، 13. وبالنسبة للثالثه، يعني السنة الثالثه، عندنا 12. حنا ماشي donc كنقصوا من التنقيط. بالنسبة يعني المعارف المفاهيميه، donc ما كاينش حتى شي تغيير بالنسبة لل lycée ولا الاعدادي، يعني 3 3 3، و aussi بالنسبة لل niveau يات. بالنسبة يعني المعارف السلوكيه، عندنا بالنسبة للسنة الاولى يعني عطيناهم 3، بالنسبة يعني للسنة الثانية 4، بالنسبة للسنة الثالثة عطيناهم 5 ديال النقط. donc هنايا يعني مشينا chaque يعني APS، خدينا لها واحد الطابليني بوحدها يعني كتفصيل وكتدقيق، يعني باش نوضحوا يعني chaque مثلا APS بوحدها. donc خدينا اول حاجة اللي هو l'athlétisme ديال ال cycle secondaire collégial. donc قلنا toujours on a les connaissances procédurales, connaissances conceptuelles, les connaissances comportementales. Donc, on va commencer par les connaissances procédurales. Donc, on a toujours les deux critères, habileté motrice et comportement moteur، كما شفناهم يعني بالعربيه، هنايا بالفرنسيه. Donc دائما كنشوف l'habileté motrice، les performances، يعني ال produit، وهذا ال produit راه mesurable soit بال décamètre soit بال chronomètre. وبالنسبة لل comportement moteur، يعني هي واحد processus de réalisation ديك، donc يعني كيفاش دار، واحد الطريقة ديال ال réalisation. وال performance يعني produit، وكيكون produit. donc هنا on utilise ال grille d'observation. donc عندنا notation بالنسبة l'habileté motrice، عندنا 6 6 6 بالنسبة لل secondaire collégial. يعني كيما déjà شفناهم، ما كاينش واحد التغيير بالنسبة l'habileté motrice. بالنسبة لل comportement moteur، يعني on donne plus de valeur ديال ال comportement de moteur، donc عطينا 8 7 6. بالنسبة لل connaissances conceptuelles، كما شفنا يعني concepts et les termes relatifs à l'activité، بالنسبة لل règlement de l'activité، connaissances scientifiques et physiologiques spécifiques à l'échauffement et l'entraînement. Donc يعني définition ديالها، يعني connaissances conceptuelles كما يتعلق ب les termes، les règlements، donc l'échauffement، يعني واش كيعرف les connaissances يعني scientifiques ديال l'échauffement، ديال l'entraînement et tout. Donc 3 ما كيتبدلش، كيما déjà هضرنا، connaissances conceptuelles ديال 3 ب les niveaux، 3 بيهم. Connaissances comportementales، يعني tout ce qui يعني عنده علاقة بالسلوك et tout، يعني participation effective dans l'APS، le comportement au sein du groupe، l'autonomie، aussi la responsabilité de l'arbitrage de l'entraînement، etc. Donc يعني هنا كنشوفوا يعني واش l'absence، واش التلميذ كيحضر ولا لا، كيما déjà هضرنا، واش كيعرف يدير l'arbitrage، organiser، واش كيشارك في المجموعه، واش كيحترم القوانين ديال القسم et tout. Donc هنايا بالنسبة لل première année AC عطينا 3، deuxième année AC 4، و troisième année AC 5. Donc ماشي بتصاعد، يعني 3 4 5. بالنسبة ل sport collectif، يعني donc كما déjà هضرنا، دائما المجالات connaissances procédurales، connaissances conceptuelles، connaissances comportementales. Donc عندنا les critères. بالنسبة لل connaissances procédurales، هي يعني في كيكون الاختلاف بالنسبة les APS كلهم، يعني هي في كيكون عندنا هذا. بالنسبة les capacités، يعني ال connaissances procédurales، عندنا ال capacité sportive et habileté motrice، كما درنا قدره يعني حركيه، قدره رياضيه. بالنسبة يعني كاين individuel، collectif، يعني كنوطيو selon هاد les deux critères، soit individuel ولا collectif، ويعني بالملاحظه وصافي. كنعتبروا على شبكات يعني الملاحظه، grille d'observation. قلنا la notation، donc pour la première année AC on note 6، aussi pour la deuxième année AC pour donc le même 6, 6, 6 pour l'individuel. Donc pour le collectif, on donne, كما déjà قلت, on donne plus de valeur pour le collectif. On donne pour la première année AC 8, pour la deuxième année AC 7, pour la troisième année AC 6. Donc pour les connaissances conceptuelles، اللي déjà هضرنا عليهم، يعني ما كيتغيروش، كيما في l'athlétisme كيما في sport collectif، donc 3 3 3. بالنسبة لل connaissances comportementales، donc on a donné 3 pour la première année AC، 4 pour la deuxième année AC et 5 pour la troisième année AC. Donc كيما التصاعدية، يعني نقطة تصاعدية. Donc هنايا درنا يعني واحد الجدول récapitulatif ديال les situations de référence selon les OP ديال 2009 و aussi ديال 2007، وعندنا niveau scolaire بالنسبه لل collège و aussi les secondaires qualifiants. Donc هادو ديال les éléments gymniques ديال ال gymnastique. يعني بالنسبه لل collège عندنا 3 A plus 2 B plus 0 C بالنسبه لل première année à C. Donc بالنسبه لل collège عندنا A B C، يعني ما كيتغيروش كلهم، ولكن كاين هذا في les éléments. يعني بالنسبه لل deuxième année à C عندنا 3 A plus 2 B plus 1 C. بالنسبه لل troisième année à C عندنا 3 A 4 B plus 1 C. Donc pour le secondaire qualifiant on a 2 A. يعني بالنسبه لل secondaire qualifiant يعني كلهم 232، كاين تغيير في les éléments. Donc on a 2 A plus 3B plus 2C tronc commun. On a 2B plus 3C plus 2D plus, donc, première année bac, 2C plus 3D plus 2E, deuxième année bac. Donc, هادو راه واضحين، خصهم يتحفظوا، c'est tout. On passe donc on a gymnastique, cycle secondaire collégien. Donc باقيين في ال cycle secondaire collégien بالنسبه لل gymnastique. Donc كيما déjà قلت لكم بان ال gymnastique عنده يعني واحد التنقيط يعني مختلف على les autres. Donc on a connaissance procédurale comme les autres. Donc on a connaissance conceptuelle aussi, connaissance comportementale. On a les critères d'évaluation. Donc pour les critères d'évaluation, on a la capacité sportive, habileté motrice. كنقسموها donc على ثلاثه: on prend les difficultés, la composition et l'exécution. بالنسبة لل difficulté, donc produit de comportement physique، كنعتمدوا يعني بالنسبه لل capacité sportive, habileté motrice, les outils utilisés, donc la grille d'observation. بالنسبه للتلقيط كما التالي: première année AC، بالنسبه لل difficulté عندنا 6 6، يعني pour ال première année AC, deuxième année AC, troisième année AC. Donc ما كاينش واحد الفرق، يعني 6 6 6. بالنسبه لل composition عندنا l'exigence spécifique كاين فيها وفيها ال qualité d'enchaînement. Donc خدينا بعين الاعتبار هاد deux يعني critères. L'exigence راه عطيناها 1.5. بالنسبه لل notation ديال ال niveau يات بثلاثه عطيناهم 1.5. بالنسبه لل qualité d'enchaînement 4.5 بالنسبه لل première année AC, deuxième année AC 3,5، بالنسبه لل troisième année AC 2,5. Ce qui donne يعني composition يعني كلها يعني 6 ديال النقاط. بالنسبه l'exécution عطينا 2 points pour chaque niveau, donc AC, deuxième année AC, première année AC, donc 2 points pour chaque niveau. بالنسبه لل connaissance conceptuelle comme يعني ان كاين شي changement ولا، يعني كيما déjà هضرت، يعني ما كتغيرش connaissance conceptuelle, les trois يعني concepts, les règlements, c'est les connaissances scientifiques et physiologiques. Donc on donne 3 points pour chaque niveau. Donc هنايا غادي نمشيو la notation en gymnastique se fait sur la base de. بالنسبه لل difficulté كيما déjà هضرنا، donc 6 6 6. بالنسبه لل composition يعني déjà شفناهم، exigence spécifique يعني 1,5 pour les niveaux يعني بثلاثه، وعندنا 4.5 بالنسبه يعني لل première année AC, 3,5 بالنسبه لل deuxième année AC، 2,5 بالنسبه لل troisième année AC. يعني الا جمعنا 1,5 يعني كيعطيو 6 ديال النقاط. يعني بالنسبه لل composition هي 6 النقاط مفرقه كما كتشوفوها. بالنسبه l'exécution يعني عطيناها 2 points pour tous les niveaux, donc ما كاينش شي تغيير. بالنسبه للجيمناستيك كما فايتنا ذكرنا، يعني عندنا 14 نقطه، 13، 12. Donc هذه ديال ال collégien. Donc la difficulté لا جينا يعني باش نحسبوها كنديرو première année AC, donc les éléments gymniques كناخذهم 3 A plus 2 B، هي 5 ديال les éléments gymniques. Donc باش نعرفوا لينا note كناخذوا يعني A كنعطيوها مثلا كنعطيوها يعني نقطه، donc كنضربوا 3 في 1 في 1. Donc وبالنسبه ل B يعني عندنا 2 ديال B كنضربوها في 1,5 باش كيعطينا 6 points. Donc الا درنا مثلا التلميذ ديال 3 ديال A و 2 ديال B يعني كياخذ يعني 6 points. يعني هذا ال critère باش كنعتبروا يعني في التنقيط. بالنسبه ل deuxième année AC عندنا 3 A 2 B 1 C. Donc بالنسبه ل A. هنايا اختلفت على ال première année AC. Donc الا كانت A première année AC عطيناها 1, donc في ال deuxième année AC عطيناها 0,75. بالنسبه يعني aussi بالنسبه ل B, الا كانت B عطيناها 1,5, بالنسبه لهذا عطيناها نقطه واحده. و aussi كاين اختلاف, يعني بالنسبه لل C ما كايناش في هذا, يعني عطيناها 1,75. Oui, بالنسبه ل troisième année AC, donc عندنا 2 A, 4 B, 1 C. Donc عندنا, donc بالنسبه ل A, يعني كاين اختلاف باش تشوف ان راه كاين اختلاف. Donc A ديال première année AC ماشي هي ديال deuxième année AC, ماشي نفس التنقيط. بالنسبه لل deuxième année AC, donc عطيناها 0,5, وبالنسبه يعني ل B عطيناها 0,75, وبالنسبه لل C يعني عطيناها 2 points, يعني plus valorisée que celle ديال deuxième année AC. بالنسبه l'exécution, يعني عطينا 2 points, 2 points. L'exécution peut être notée suite à une appréciation analytique au global. يعني هنايا التنقيط يعني كيجي soit يعني بواحد l'appréciation analytique ولا واحد l'appréciation globale. Donc appréciation analytique, عندنا الا دار petite faute, يعني دار واحد ال faute مثلا صغيور, كنعطيوه 0,1. الا دار faute يعني moyenne, يعني كنقسمو كناخذو من هذا 0,2. بالنسبه لدار faute grossière, يعني كناخذ 0,3. بالنسبه les chutes, يعني الا ما دار يعني ما دارش نهائيا, مثلا مشى يدير واحد الغلط وخرج كاع من ال tapis ولا يعني chute, يعني كياخذ 0,5. Donc بالنسبه لل cumul des déductions est retranché de la note maximale de l'exécution. يعني كما déjà هضرت بان يعني هاد يعني كناخذوهم la note, يعني ال cumul ديال la note كنقصوا هاد 0,1 ولا يعني selon le type ديال ال faute اللي دار. بالنسبه ل l'appréciation globale, donc الا دار واحد ال parfaite exécution اللي هي يعني كيما دار يعني exécution عليها 2 points, donc راه كياخذ 1 sur 1, يعني ال maximum ديال la note اللي هي 2 points. بالنسبه ل bonne exécution, يعني 3 sur 4 de la note maximale d'exécution, très peu de fautes, يعني دار واحد شويه ديال les fautes. بالنسبه ل l'exécution moyenne, يعني كياخذ نص ديال la note اللي 1 sur 2 de la note maximale d'exécution, quelques fautes d'exécution. بالنسبه ل exécution faible, يعني 1 sur 4, يعني واحد 0,25 ديال la note. وبالنسبه ل très faible exécution, يعني الى طاح ولا شي حاجه, يعني ما دارش نهائيا, كياخذ يعني 0 point. بالنسبه المهم, désolée, المهم انا هاد ال composition يعني كان هي deux, المهم انا دزت l'exécution. Donc بالنسبه لل composition اللي قلنا هي فيها جوج, exigence spécifique و enchaînement. بالنسبه لل qualité d'enchaînement, بالنسبه ل l'exigence spécifique اللي قلنا فيها 1,5, l'élève doit choisir trois familles différentes. Donc هنايا بالنسبه لل collégial, يعني يختار 3 ديال les familles ديك les 8 اللي عندنا في les orientations pédagogiques اللي كاين في التالي ديال les orientations. Donc يختار 3 familles, donc pour chaque famille 0,5 اللي هي كتعطيني في ال total 1,5. بالنسبه enchaînement variable suivant les niveaux scolaires, l'élève doit réaliser un enchaînement d'éléments géométriques dans une suite logique et harmonieuse, agencement des éléments, rythme, altitude et aisance. Donc هنايا بالنسبه كنشوفوا la qualité d'enchaînement كيفاش كانت, واش كانت منسجمه, واش كان فيها واحد l'aisance يعني في التعامل, واش فيها l'amplitude, واش rythmé et tout. Donc كنوطيو على حساب la qualité d'enchaînement. Donc بالنسبه لل athlétisme, cycle secondaire qualifiant, donc كيما يعني ال collège, collégial, دائما كنوطيو على les المجالات يعني بثلاثه: ال connaissance procédurale, conceptuelle, connaissance comportementale. بالنسبه لل athlétisme, يعني في كاين يعني الفرق في habileté motrice, comportement moteur. بالنسبه لل tronc commun, donc عنده 6 ديال les points. بالنسبه ل première année bac, 7 points. بالنسبه ل deuxième année bac, 7 points. بالنسبه لل comportement moteur, donc عندها 6, يعني ما عطيناش الطريقه هنايا اكثر بالنسبه لل première année bac كيما عطينا بالنسبه يعني عطينا ال produit, يعني plus de valeur بالنسبه لل première année bac, يعني هنايا عطيناه 6, وبالنسبه لل deuxième année bac, يعني عنده 7 points. و connaissance conceptuelle, يعني ما كاينش فرق, دائما 3 points pour les 3 niveaux. بالنسبه لل connaissance comportementale, donc بالنسبه لل qualifiant, هنا فين كاين الفرق يعني لل collège, يعني اذا كانت الاخرى يعني 3, هنا راه 5. Donc بالنسبة لل tronc commun عنده خمسة، بالنسبة لل première année bac 4، بالنسبة ل deuxième année bac يعني عنده 3. Sport donc collectif, cycle secondaire qualifiant. Donc toujours كاين الفرق في connaissance procédurale. Donc connaissance conceptuelle كاين حتى شي فرق، connaissance comportementale aussi ما كاين حتى شي فرق بالنسبة لل secondaire qualifiant. La seule différence, c'est connaissance procédurale. Donc بالنسبة individuel, on a sport, donc sport collectif, soit niveau ديال individuel ولا niveau collectif. Donc on note selon des critères. يعني عندنا بالنسبة لل tronc commun عندنا 6، بالنسبة لل première année bac 6، بالنسبة ل deuxième année bac عندنا 7، وبالنسبة لل collectif donc 6 7 7. Toujours on donne plus de valeur au jeu collectif. بالنسبة دائما الاعتماد يعني les outils utilisés كيكون ال grille d'observation. بالنسبة لل connaissance conceptuelle يعني 3 pour les 3 niveaux. Connaissance comportementale comme يعني l'athlétisme عندنا 5 pour tronc commun، 4 pour première année bac et 3 pour deuxième année bac. On passe aux gymnastiques. Donc, gymnastique secondaire qualifiant, toujours مع cycle secondaire qualifiant. Donc, بالنسبة لل connaissance procédurale, toujours كما قلنا هي اللي كيكون فيها يعني كتختلف على les autres. بالنسبة عندنا ال capacité sportive، habileté motrice. Donc هنايا هذه اللي كتقسم يعني لثلاثة: difficulté وال composition و l'exécution. بالنسبة لل difficulté ديال tronc commun عندنا 7، يعني les niveaux 3، 7 7 7. بالنسبة لل composition يعني هذه ديال ال secondaire يعني qualifiant يعني ساهله تقريبا على ديال ال collégial، يعني فيها باين. بالنسبة لل difficulté 7 7 7، les niveaux 3. بالنسبة les compositions يعني عندها 4 familles différentes كياخذ 2 points ديالو. بالنسبة l'exécution عندنا 3 pour tronc commun، 4 pour la première bac et 5 pour deuxième année bac. بالنسبة لل connaissance conceptuelle ما كاينش يعني حتى شي فرق، 3 3 3. بالنسبة لل connaissance comportementale donc 5 4 et 3 pour deuxième année bac. Donc هنايا la notation en gymnastique se fait sur la base de, donc كيما déjà شفنا ديال ال collège، donc ديال ال qualifiant عندنا les difficultés، عندنا ال composition و l'exécution. Donc كما قلنا ان capacité, donc capacité donc تقسم ثلاثه، فيها ال difficulté وال composition. ال difficulté هي 7 points donc pour les trois niveaux. بالنسبة لل composition يعني الا دار 4 familles différentes، يعني كل famille كنعطيوها 0.5، ce qui donne 2 points. بالنسبة l'exécution كاين فرق هنايا. بالنسبة l'exécution عندنا 3 pour tronc commun، بالنسبة ل première année baccalauréat 4، بالنسبة ل deuxième année baccalauréat 5، ce qui fait donc la note finale: connaissance procédurale 12 pour la première année baccalauréat، 13 pour la deuxième année baccalauréat، 14. Donc la difficulté, voir le tableau, c'est-à-dire 7 points بالنسبة la difficulté. Donc les trois niveaux scolaires présentent au moins 7 exercices. Donc بالنسبة لل tronc commun كما كتعرفوا ان les éléments gymniques ديال qualifiant عندنا 7، donc 2 A، 3 B، 2 C بالنسبة لل tronc commun. Donc كيفاش كنوطيو؟ Donc الا درنا مثلا ديال A كنعطيو 0.5 ديال A، بالنسبة ل B كنعطيوها 1، donc ديك 3 كنضربوها في 1، بالنسبة ل C يعني جوج كنضربوها في 1.5، ce qui donne يعني 7 points. بالنسبة ل première année bac، donc راه واخا المهم هنا B هما راه كيمشيو 0.5، 1، يعني 1.5، ولكن بالنسبة يعني les éléments بالنسبة عندنا في الاول A، هنا عندنا deuxième année bac يعني B، كنبداو B، donc B هي اللي كنضربوها في 0.5، بالنسبة ل C يعني 1، بالنسبة ل D يعني 1.5 اللي كتعطينا 7. بالنسبة ل deuxième année bac يعني 2 C، 3 D، 2 A، يعني C اللي كنضربوها يعني في 0.5، وبالنسبة ل D 1، وبالنسبة لهذا 1.5. Donc هادو ساهلين، كنمشيو 0.5، 1، 1.5 باش كيعطيونا يعني 7 ديال النقاط. Donc هنايا واحد petite remarque: lorsqu'une difficulté est manquante, elle peut. être partiellement remplacée par une difficulté inférieure. Dans ce cas, elle vaut 0,25 points. Donc, إلا كان عندنا واحد les difficultés مثلا inférieure, مثلا حنا طالبين في tronc commun 2A plus 3B plus 2C, مثلا ما درناش واحد C mais دارها لنا في B, درنا B مثلا, درنا ثلاثه ديال B, donc داك ال C اللي دارها ناقصه, donc كياخذوا عليها un point ولكن ماشي كامله, donc كنعطيوها 0,25. Une difficulté supérieure peut remplacer une difficulté inférieure. Donc ولكن الا درنا مثلا حنا طالبين منه 3 B وعطانا مثلا درنا 4 B ودرنا 1 C, donc راه لا, العكس, الا كان درنا deux مثلا C, درنا واحد ثلاثه ديال C فهذه supérieure. الا درنا ثلاثه ديال C ودرنا deux ديال B, donc وحده ديال C تقدر تعوض لنا les difficultés ديال B. La composition, بالنسبة لل composition, donc quatre familles plus une série acrobatique ou chorégraphique, donc donne 2 points. Donc بالنسبة لل composition هنايا ديال ال qualifiant عندنا 2 points. L'élève doit choisir quatre familles différentes parmi les huit figurant sur le tableau des difficultés. Pour chaque famille présentée, il obtient 0,4. يعني كما عندنا quatre familles, donc chaque famille كياخذ 0,4, ce que donne 2 points. Donc, les garçons doivent présenter une série de deux acrobaties enchaînées, ce qui leur permet d'obtenir 0,5 4 points. Exemple, saut de main, héros, roue, hirondelle, roulade avant et saut de tête, etc. Pour les filles, donc, les filles doivent obligatoirement présenter une série de trois mouvements chorégraphiques enchaînés, ce qui leur permet d'obtenir 0,4 points. Exemple, مثلا saut de chat, pivot et saut groupé, etc. Donc, le maximum de points possible pour la composition est de 2 points. Donc, la composition كيعطيو 2 points. بالنسبة l'exécution, donc la note de l'exécution est variable selon le niveau scolaire. Donc هنايا كيتغير على حسب ال niveau scolaire بالنسبه la note, كيما déjà يعني فايت شفنا يعني la note ديال l'exécution. Donc l'exécution peut être notée suite à une appréciation analytique ou globale, يعني كيما في ال collège, يعني appréciation soit analytique ولا globale. بالنسبه غادي نبداو ب appréciation analytique, يعني كيما déjà شفنا, يعني faute, petite faute, يعني كناخذوا لهم note moyenne, يعني on retranche 0,0,1. بالنسبه ل faute, petite faute, pardon, بالنسبه ل petite faute, donc on retranche 0,1. بالنسبه ل faute moyenne, on retranche يعني 0,2. بالنسبه ل faute grossière, 0,3. بالنسبه لل chute, يعني ما دار هذا وما دارهاش نهائيا, يعني مزيانه, كناخذوا له 0,5. يعني le cumul, يعني كناخذ كيما قلت, ال cumul des déductions est retranché de la note maximale de l'exécution. Donc فاش كيا كنقصوها لهم من ال cumul ديال la note. بالنسبه ل l'appréciation globale, donc ça fait يعني selon parfaite exécution, يعني واش دار واحد l'exécution اللي هي parfaite, يعني كياخذ la note كلها, يعني ما دار حتى شي faute, pas de faute d'exécution. بالنسبه ل bonne exécution, يعني كياخذ 3 على 4 من la note maximale, يعني دار غير واحد شويه, très peu de fautes. بالنسبه l'exécution moyenne, يعني كياخذ نص ديال النقطه, يعني دار quelques fautes, يعني اكثر من هذيك ال bonne exécution. بالنسبه l'exécution faible, يعني دار واحد l'exécution اللي هي faible, يعني كياخذ عليها واحد 0.25, parfois يقدر ما تعطيهالوش كاع. المهم très très faible d'exécution, يعني راه ما دار يعني تقريبا, يعني بالنسبه لل critères اللي كنا خدينا, يعني ما دار والو تقريبا, كياخذ 0. Fin de la présentation. Merci pour votre attention.